Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Si tou i mars byen, an Avril 2022, Sesel pou vwar premye nazer Alman, Andre Witzig, sorti Mahé pour al La Digue, e Komite Spor avek Tourizm in travay lo en progranm ki fer, si tou i mars byen, tre byento zot pou kapab osi organiz zot premye Seychelles Nature Trail. Nou'n fer pandan de lannen konsekitiv, malerezman nou pa'n kapab fer pandan sa two past years akoz COVID. Nou'n fer sa ki nou apel Senior European Tours pour bann golfers. Kot nou ti vwar ki nou ti annan nou bann gran pointure, parey nou dir an Franse, bann legends of the laktivite li menm, bann ki ti abitye, bann ex-captain Ryder's Cup, pour bann ki konn golf, zot a konnen pour dir sa, it's one of the main event lo lasenn enternasyonal. Me la par kont nou ti vwar, nou'n dan Espanyol, Franse, Alman, Ameriken, from Latin America, dimoun from Argentina. Donk, pour reponn ou kestyon, an se ki konsern bann marse ki nou targete, i pou anliny avek stratezi Departman Tourizm, setadir bann marse potansyel, ki annan potansyel pour nou. Lekel sa bann marse ki annan potansyel? Nou konnen pour dir Lerop i en gran sours, me nou pa regard zis Lerop, nou regard osi en pti pe pli pros a kot nou ete. Pa bliye osi lo gran kontinan, i annan serten aktivite sportif ki kapab drenn nou bann Sid Afriken. Pli pros ankor, si nou le vin en pti pe pli pros, nou'n koz lo serten aktivite ki malerezman nou ti'n bezwen deplase lo nou kalandriye ki hopefully by next year nou ava kapab anmennen. La Réunion, ki lanmenm la ater obor nou, Lil Moris, akoz nou ti annan lo nou plan kalandriye en Seychelles Nature Trail, ki en pti pe, pour bann ki konn en pti pe La Réunion, zot konnen pour dir Diagonale du Fou i en gran red ki tre, tre rekoni, tre repite dan larezyon, me ki drenn osi bann partisipan from Lerop e ayer. Donk nou ti pou fer en pti mini, mon kapab dir en pti mini Diagonale du Fou, that was going to be called Seychelles Nature Trail. So, e sa ti en proze ki nou ti pe travay avek nou bann konfrer dan larezyon. Donk, Moris, La Réunion konman organizater, e osi Lil Moris, ki nou ti'n atir kanmenm latansyon pa mal bann partisipan. Donk, nou pou zwe larz, lanmer, e nou konnen pour dir sa i enn nou gran atou. Toutaler nou'n koz en pti pe lo lenfrastriktir, me par kont la nou annan lasans, parski sa i en lenfrastriktir ki la deza. I sifi zis petet ki nou annan nou bann bato, si nou pe koz lo laregat. Nou'n deza fer laregat isi, kot nou ti anmenn tou bann gran skipper tre renome, bann ki, par egzanp, ki pe tyen rekord Vendée Globe, par egzanp, kot nou, me la, esansyelman, nou ti annan afer avek bann Eropeen, enkli toutaler Minis in nonm bann madanm, enkli bann madanm, par egzanp, osi, ki rekoni enternasyonalman. Donk, nou pou zwe larz, anliny avek kot nou pe targete, parey mon dir, prenan an kont kantite fakter, air connectivity ki kapab fer sir pour tou sa bann dimoun i kapab ariv kot nou. Donk, pa esansyelman Lerop, me osi regard en pti pe pli pros de nou. Federasyon Foutbol Sesel in anonse ki rankont kalifikasyon Zwe Lafrik ant Sesel ek Lesotho pou aprezan zwe Moris, me pa Stad Linite. Senpleman akoz FIFA ek CAF pa satisfe ki mannyer Stad Linite i ete. Match Sesel kont Lesotho pou zwe Moris le 23 Mars e 3 zour pli tar zot pou zwenn Lesotho dan zot match retour ki pou zwe Sid Afrik. An se moman, lekip nasyonal i preski dir zwenn tou le Lendi, apre zot osi zwenn Sanmdi ek Dimans. E la, dapre lantrener lekip Sesel, Vivian Both, zot pe met bokou zot konsantrasyon kont rankont Lesotho. E la, sa rankont in progranmen pour le 23 Mars, e sa zwe li menm pa pou zwe Sesel, me pou plito zwe Moris. Pou al zwe ek Lesotho, nou match, home match i le 23, le 23 Mars, e nou away match i le 27, ki nou pe zwe Dobsonville, Soweto, Johannesburg, le 27. Nou pou bezwen fer nou home match Moris, parski nou leta Stad Linite isi, i pa'n ganny sertifye par CAF pour nou zwe nou home match, akoz i annan en kantite travay pour nou fer lo Stad Linite an term son changing room, i annan medical room, referees room, i annan lalimyer li menm ki nou bezwen enstale e osi nou annan son teren ki nou bezwen refer. Me sa i an proses. Keksoz pe ganny fer pour nou kapab improve nou stadium ki nou kapab petet pli tar ganny sans zwe nou bann home match isi. Pour konmela, Stad Linite pa kapab fer okenn rankont enternasyonal ki ganny organize, ki swa par CAF oubyen FIFA. E touzour dapre Georges Bibi, i annan bokou keksoz ki merit ganny met an plas kot Stad Linite, sa pour fer sir ki ler i annan bann rankont enternasyonal, i kapab reganny zwe Sesel. Kalite nou stad an term son sit, parey sa bann sit ki la dan stadium, i pa bann sit ki adekwat pour foutbol. Dan tou changing room, i bezwen annan locker. I bezwen annan locker pour zwer ki fermen, kot zwer i met zot bann lekipman ladan. E i bezwen annan en proper tablo. E dan tou bann changing room, i bezwen annan en lasal ki partisyonnen pour masaz ki ganny fer avek zwer. E i bezwen osi annan fasilite medikal ki an ka emergency, i bezwen kapab fer sa avan li al lopital. 16 pour substitute, e nou substitute bench i pa alaoter lo nivo. E nou bezwen apel sa bann bunker chairs ki letan ou asize, mon krwar nou'n trouve dan bann stad, kot ou bezwen bann bunker chairs pour zwer e pour referee osi, katriyenm, nou bezwen sa. E nou bezwen en control room. Ler nou dir en control room, kot sa control room, se i war antye, kot ou annan ou sekirite, e ou bezwen osi, par egzanp, demen bomaten, i annan en evantyalite kot nou bezwen evakye stadium dan en emergency, kot nou sorti. Ki exit nou sorti. Par egzanp, lo main stand, nou napa en landrwa exit. Nou bezwen fer exit dan menm landrwa kot nou antre. FIFA e CAF pe egzize ki nou meet tou sa bann requirement. Par egzanp, sa bann baro exit, i pou bezwen ganny man. Sak fwa ou annan en match enternasyonal, ou pou bezwen annan dimoun lo sa baro. E par egzanp, lo main grandstand, petet nou pou bezwen fer en peron ki desann lo sak sa de kote, ki desann pour si i ariv en emergency kot dimoun i kapab desann. E i bezwen larz, ase larz pour dimoun evakye vit. Demann ou, egzize ki dan sak changing room, ou annan ou at least 8 a 10 shower e son toilet facilities and so on. Ok? E tou sa se bann keksoz ki FIFA pe mete. E ou floodlights, i bezwen, lo kote FIFA, i pe demann ou 2000 lux. I vedir parey, be nou stadium la, sa lalimyer ki annan, ou pa pou kapab ni fer televizyon proper. CAF i ankor pe demann ou, me selman li i kapab dictate demen bomaten, i kapab dir ou, mon pe fer ou home match le 7 er diswar, be si ou napa lalimyer, ki ou pou fer? E nou, lo kote federasyon, nou pe esey kolabor kot nou kapab kolabore avek NSC, kot lalimyer floodlight, nou deza pe travay lo la, lalimyer pe ganny fer pour nou enstale, sa federasyon ki pe peye. Kot i konsern teren, nou pe fer proze pour nou sanz teren, parey ou'n war kot AstroTurf nou'n sanze. E nou pe gete osi kot nou kapab kolabore pour nou fer sir ki nou, otan ki posib, nou kapab ede pour nou ogmant renovasyon o pli vit posib pour nou kapab zwe nou foutbol isi. Deza laba Moris, lekip Sesel i kapab fer li de rankont amikal ki kapab donn Sesel ankor plis avan zot rankont kont Lesotho. Nou ti dir pour dir fodre nou konmans train o pli vit posib. E ti ganny materyalize. Apre son lot semenn, ti ganny order pour nou kapab konmans train. So nou ti pe train Merkredi, Sanmdi, Dimans. Akoz Sanmdi, Dimans, se sel letan nou kapab ganny bann zwer Praslin, La Digue. Ok? Sinon, mon krwar training konmans byen, lobzektif, wi, se pour sa game kalifikasyon AFCON preliminer. E letan nou ganny dir pour dir nou kapab, si nou al Moris, nou kapab ganny at least enn ou de test match. E mon krwar i vin dan nou lavantaz. Menm ki nou pe train, nou pa pe ganny en team pour zwe avek isi, bann test match. Zis dernyen ler la, nou'n ganny de team, ok, ki nou'n fer bann ti test match. Me sa enn pour regroup tou marmay, si nou al Moris davans, mon krwar i bokou dan nou lavantaz pour sa game kont Lesotho. E deplis, letan mon'n fer bann ti resers, Moris letan Mars, i en letan lapli. Ok, letan lapli, so fodre nou gete ki mannyer nou pou kapab nou zer sa. Sesel kont Lesotho pou zwe le 23 Mars 2022 e ankor dan 4 zour zot pou an aksyon, sa fwa si kont Lesotho, zot pou fer sa rankont Sid Afrik. E Federasyon Foutbol in osi konmans en legzersis kot tou bann zwer lekip nasyonal Sesel pou bezwen fer sir ki zot in pran omwen de doz vaksen. Nou ti dir pour dir bann zwer ki pa vaksinen, zot pou bezwen fer en antigen test avan ler zot al zwe. E sa, sa responsabilite klib, parski zwer pa manm federasyon, se klib ki manm federasyon. E dan nou SOP, nou ti fer kler avek tou bann klib ki si zot annan zwer ki pa vaksinen, zot bezwen fer en PCR e responsabilite finansyer i tonm lo sa klib ouswa lo sa zwer. E sinon, si zot pa pe fer en PCR, zot pou bezwen fer en tes antigen avan. Parski nou, nou santi ki si en zwer, OK, i annan son drwa pour li, i pa le vaksinen, me i pa kapab met lezot zwer, lezot dimoun osi a risk. E mon krwar i nou responsabilite pour nou fer sir ki zot fer sa tes avan ki zot al zwe foutbol. Nou, kot federasyon, nou annan sa bann kit ki nou'n fer vini, ki nou met a dispozisyon bann klib, e nou menm fer bann manm bann klib vin fer en pti lantrennman pour zot konnen mannyer sa tes i ganny fer, pour zot fer li zot menm. Definitivman, parski mon kapab dir ou la, klerman, dan national team, nou'n dir pour dir zwer ki pa vaksinen pa pe al okenn par, e menm Maurice in fer resorti dan son protokol ki tou zwer ki pe monte, tou manm delegasyon i bezwen vaksinen. Full dose. Sa ve dir trwa doz la? Non, at least son full dose, de doz omwen. E zisteman, aksyon foutbol lokal i kontinyen apartir demen 5h30, Stad Linite, dan Championship, Bel Air pou rankontre Mont Fleuri, e sa pou swiv 7h30 diswar avek lot rankont Championship, Beau Vallon kont Marine Maintenance. Ebyen, sa ti osi dernyen nouvel dan nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.